Tsawra ai manaw manang ni, hkwi ban ai software langai mi hte shachyen ya mayu hku re. Ashampoo Burning Studio nga, ndai hpe e seng hkan e ma mai mari la hku re. Ya ngai gaw download galaw da sai, dai hpe e, ndai gaw zip file re majaw, zip run na matu right click dep dat sai, dai ngu sai nga jang, ndai extract here nga hpe ngai dip dat sai. Dai hku dip dat sai nga jang, shi gaw git da ai hpe e zip run taw ya hku re. Ok, myit nga ai file gaw ndai wa hta re ai. Rai nna me zip bai run dat ai file gaw anhte ni gara re i nga yang, ndai kaw na me e, ndai kaw du hkra, ndai masum hte bai rai wa ai. Ok, ndai hte bai rai wa ai. Ok, dai kaw na me anhte ni gaw ya ndai wa hpe e, ndai wa hpe e anhte ni right click dit na, select jaw na me right click dit na me anhte ni gaw, ndai run as nga hte anhte ni gaw run dat na. Dan jang anhte na computer kaw e shi gaw install galaw sai ga re ai. Ya nga yang yes jaw na shang taw sai. Ok, ndai kaw e next bai dip na, next dip ngut sai nga jang, ndai hku rai wa sai nga jang, anhte ni gaw I accept nga hpe e wa jaw ra ai. Ndai hku I accept jaw ngut sai nga jang, ndai kaw e matut na me e next bai dip na, next bai dip na, shi gaw nang kaw e shi na location sa ai lam hpe e nang kaw hti da ra hku re, C program kaw na me, data C kaw na rai na me e, program HD6 kaw e, Ashampoo Burning Studio nga kaw e, location gaw dai hku rai taw ai. Ok, dai kaw e anhte ni next bai dip na, ndai sit dai hpring hkra la ra ai. Ndai hku sit dai hpring ai ngut masai nga jang, ndai hku bau hkra wa ai. Bau hkra wa sai nga jang e, ndai finish kaw e pyi hkum sa dip dat. Hpa majaw nga yang crack file re majaw dai n mai dip ai. Anhte ni gaw ndai mu daw nga zip run da ndai crack file hpe ma, anhte ni gaw right click dip na, anhte ni gaw ndai extract here nga matut na me naw di ra hku re ai. Extract here nga dip dat sai nga jang, shi dai crack file hpe zip run dat sai. Run dat sai nga jang e, jan wa gaw ndai wa hte e, ndai wa hte e, ndai wa jan wa hku re. Anhte ni gaw ya ndai wa hpe e select jaw na me e copy wa di na, copy wa di na me anhte ni gaw, ndai finish n dip ai sha, myit na ndai software hpe mara dat wa, so icon gaw ndai wa rai nga, Ashampoo Burning nga, ndai wa hpe anhte ni gaw, kalang mi wa hkra na, wa hkra ngut sai nga, shi gaw select shang sai, select shang sai nga, anhte ni gaw right click dip na, right click dip dat sai nga jang, ndai hku bau hkra wa, bau hkra wa sai nga jang, ndai mu daw nga, ndai open file location nga, ndai wa hpe anhte ni gaw wa hkra na, ndai open file location nga, ndai wa hpe wa shang na, enter dip dat na, dip dat sai nga jang e, shi nga ai shara ndai kaw e, anhte ni myit copy wa galaw da hpe e, wa galaw da hpe wa paste na re majaw, right click lang mi dip na, dip na me dai crack file hpe anhte ni gaw ndai bau wa paste na re majaw, right click dip sai, sai bau hkrat wa jang, ndai hku ndai paste nga gaw anhte ni gaw wa dip dat na, wa dip dat sai nga jang, anhte ni na ndai Ashampoo nga hta e program ndai Burning Studio 20 gaw awng dang sai hku re. Ndai hku bau hkrat wa sai nga jang, anhte ni gaw ndai kaw e langai ngai lata u da, tinang ra ai icon hpe ngai gaw ndai wa hpe lata dat sa na. Ok, dai hku lata jang ndai de htawt ai, ndai de lata jang ndai hku htawt, ndai bai sha lata na, da na ok dip dat na. Dip dat sai nga jang, anhte na program install ai gaw ngut masai hku re ai. Hta shang daw sai, finish ma byin daw sai nga jang, anhte ni na internet, nang computer kaw yu ga nga internet ye n join shi ai, ya nga internet join dat na. Ok, internet ngai join dat sai, join dat sai nga jang, dai kaw e galai shai wa na ra ai. Anhte na internet connection ya na zawn, phone hte e mi rai rai, wifi hte mi rai rai, connection hkra sai nga jang e, ndai kaw e sa ga, ndai kaw e sa ga, ndai sabit nga kaw e sa ga. Ya ndai kaw jaw ai mahkra download galaw da ra ai. Dai n rai yang, shi ahkun yi hkawng lang n jaw ai majaw, ndai kaw jaw ai, ya internet galaw daw nga ai loi, kalang da download galaw da ra ai, tinang hta ra ai ni. Download galaw ai rai jang, download kaw hkra dat. Ok sai da. Dai. Kalang bai ndai kaw na sha hkawng sum. Lahkawng ram dang download galaw da u, dai nai jang ahkun yi n nga na re. Shi jaw da hte download galaw da ga. Ok, download galaw awng dang sai. Ya gaw ndai lawu na, ndai lawu na wa gaw bai new authoring theme file nga hpe bai, anhte bai hkrit ga. Dai hpe download galaw da na, download theme da dai. Dai, lu ma sai langai mi gaw. Pet bai naw pru na. Dai hku download galaw hpe lu n lu, ra hku chye i nga jang e, anhte ni kalang bai na hku sa jang e. Dai nang gaw yu ga yang, ndai ni gaw download naw galaw ra ai ni rai nga. Ya anhte download galaw na lu mat ai ni gaw, dai ndai ni rai sai, already install nga. Timung, already install nga jang gaw, anhte ni download galaw ra ai ni gaw lu ai. Ndai ni nga jang lu mat sai ka re. Lu n lu dai hku bai mai jep ai ngu dai. Anhte download galaw da ai myit n tsang ra ai. Tinang ra ai theme ya na shawng la da ra ai, ya hkring hpang e n lu sai hku re ndai wa. Ok, ndai ngu ga. Ndai ram nga jang rai na seng, lu na ni naw download galaw ra. Ok, ndai program gaw manu dan ai program re majaw, anhte ni, ya ding re, ndai sabit gaw ya na zawn shang jang, ya hpang e internet ndai software pru na bai shang jang, ndai hku n rai masai hku re. Ya gaw ndai lu na new movie slide, ndai new movie and slideshow editor theme nga ndai wa hpe bai download galaw ga. Dai ni download n galaw yang n mai jai lang ai hku re. Ya ngai dai gaw ai kahtawk dat sai. Ndai gaw slideshow na matu. Dai ni download galaw da ra ai. Hello. Dai langai mi sha down sa na. Lawan dik ai, internet ngu. Bai pru, bai pru, bai pru, bai pru sa na. Ya gaw, ndai buy now nga gaw tam yu ga, kalang bai kahtawk yu ga, baw mi pru wa na gaw. Oh, ndai nla. No, no, no. Free update for you da. Update sai law. More download. More download rai jang, ndai de du maw wa, kaga wa, kaga de. Kaga browser ni hte shi ashe na bai du maw wa, dai majaw ngai gaw, at kau sa na. Ok, ya ngai ndai program hpe pat kau sai. Ngai download ni ma galaw sai. Ya bai hpaw yu ga, internet gaw ngai ye n pat shi ai ndai. Internet ngai ye n pat shi ai dai gaw. Ye n pat shi ai. Ndai software hpe bai hpaw sa na. Mi hpaw jang kalang mi shai wa ai. Dai. Ngai gaw shi anhte ni hpe lama ma jaw mayu re yang jaw u nga, myit na kra wa n kra masai i mu. Ndai sabit gaw e, myit anhte nan hpaw ai, internet hpaw ai shaloi na, anhte mari ra ni n kaw n jaw masai shi. Dai majaw anhte ni gaw, ndai software bai hpaw na re yang internet hte kalang hta, ndai de na matu ni ra ai ni mahkra anhte ni gaw, ndai slideshow na matu ni mung anhte ni gaw download ni kalang hta, download ai ga rai sai. Ok, gara hku bai lang ai nga, matut na ndai video lu hta bai tsun dan na hku re. Chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu Sa Awng re.